Горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн рӕсугъд лӕвар. Дзӕуджыхъӕуы Фонтанты фӕзы цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Фӕлладуадзӕн бынат йӕ хуыз скалдзӕн сӕрды райдиан. Ивынц донцъирӕн системӕйы хӕтӕлтӕ, базилдзысты фӕзуатмӕ дӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Техникӕйы уынӕр фонтаны фӕзы не нцайы. Куыстытӕ цӕуынц ӕрвылбон райсомӕй изӕрмӕ. Аразджытӕ архайынц фӕзы уӕлцъар банывыл кӕныныл. Ивынц хӕтӕлтӕ ӕмӕ бетон кӕнынц фонтаны сӕйраг хай. Абоны бон куыстытӕ цӕуынц раст кӕнынмӕ зӕххыл, зӕххон куыстытӕ, брусчаткӕ куыстытӕ вӕрд цӕуынц бетон бассейнтӕн сӕ бетон кӕнынц, армировкӕ, трубатӕ баивтам, доны трубатӕ, канализацийы трубатӕ иууылдӕр ивд ӕрцыдысты. Асфальты куыстытӕ дӕр кӕнӕм, раст кӕнӕм, бӕлас ласӕм, алы куыстытӕ дӕр дзы цӕуынц. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары Дзӕуджыхъӕуы мэр Фӕрниаты Тамерлан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы бынат адӕмӕн хъуамӕ уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ам се ппӕт фонтантӕ дӕр сцалцӕг кӕндзыстӕм, донцъирӕнтӕ баивдзыстӕм, ӕппӕт хӕтӕлтӕ банывыл кӕндзыстӕм, сног кӕндзыстӕм плиткӕ, стӕй кӕрдӕг ӕвзӕр кӕм зайы, уыцы бынӕттыл дӕр бакусдзыстӕм. Нӕ кусджытӕ дӕр архайынц. Вӕййы нӕм ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг вӕййы, ӕвӕстиатӕй сӕ аиуварс кӕныныл бакусӕм. Уавӕр хынцгӕйӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц бӕрӕггонд рӕстӕгӕй раздӕр фӕуыны куыстытӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, стӕй горӕты уазджытӕ ацы фӕлладуадзӕн фӕзыл рӕхджы цин кӕной. Куыстытӕ фӕуыдзысты сӕрды райдианмӕ. Ахӕм зонӕйы ацырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу йеддӕмӕ нӕ уыдзӕни, роликтыл чи кататься кӕна, уыдон дӕр уыдзӕни раст, удобно дзы уыдзӕни, фале велосипедисттӕн отдельный фӕндаг уыдзӕни, уыдон цӕудзысты коляскӕтимӕ, мадӕлтӕн сӕ сывӕллӕттимӕ. Прогулкӕйы зонӕ аууон бынатӕн дӕр дзы уыдзӕни ӕмӕ улӕфынмӕ се ппӕт хуыздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы йӕ саразӕм, уӕд уӕхӕдӕг фендзыстут. Проектмӕ гӕсгӕ ам сараздзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, уӕдӕ зымӕгон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕ дӕр барухс кӕндзысты. Фонтанты фӕзы фарсмӕ фӕзындзӕн ихын аренӕ. Уӕвгӕ цалдӕр азы фонтантӕ нӕ куыстой, фӕлӕ цӕрджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ цардархайды программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ уавӕр хорзырдӕм аивта. Рацарӕзтӕн радих кодтой 48 милуан сомӕй фылдӕр. Фӕрниаты Тамерлан ма ӕркаст Сабырдзинады проспекты рацарӕзт куыд цӕуы, уымӕ дӕр. Ныртӕккӕ архайынц Горькийы номыл уынгӕй Дзанайы-фырты номыл уынджы онг хайыл. Фӕуыдзысты куыстытӕ ноябры кӕронмӕ. Проспекты рахиз фарс баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, электрон тыхы телтӕ. Куыстытӕ кӕнгӕйӕ аразджыты размӕ фесты, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ӕвдисӕнтӕ. Хъӕуы сӕ бахъахъхъӕнын, хӕстӕг рӕстӕг ма бакусдзысты Ленины фӕз сног кӕныны хъуыддагыл дӕр. Гогкаты Иринӕ, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.